À voix haute, Arthur Rimbaud. Les poètes de 7 ans. Et la mère, fermant le livre du devoir, s'en allait satisfaite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent, pourtant des tiques noires, quelques traits semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs aux tentures moisies, en passant, il tirait la langue, les 2 poings à l'aine, et dans ses yeux fermés voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir, à la lampe, on le voyait là-haut qui râlait sur la rampe, sous un golfe de jour, pendant du toit. L'été surtout, vaincu, stupide, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là tranquille et livrant ses narines. Quand on lavait des odeurs du jour, le jardinet derrière la maison, en hiver s'il lunait, gisant au pied d'un mur enterré dans la marne, et pour des visions, écrasant son œil d'arne, il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié! Ces enfants seuls étaient ses familiers qui, chétifs, front nu, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue, sous des habits puants la foire et tout vieillot, conversaient avec la douceur des idiots. Et si l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon, elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert, où lui la liberté ravit, forêt, soleil, rive, savane. Il cédait de journaux illustrés où, rouge, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait l'œil brun, folle, en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos, en secouant ses tresses, et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon, et par elle meurtrie des poings et des talons remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanches de décembre, où, pommadé sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche verchou. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes. Qu'au soir fauve, noir en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg, où les crieurs en 3 roulements de tambour font autour des édits rire et gronder les foules. Il rêvait la prairie amoureuse, où des houles lumineuses, parfums sains pubescence d'or, font leur remuement calme et prennent leur essor. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand dans la chambre nue, aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humidité, il lisait son roman sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux, et de forêts noyées, de fleurs de chair, au bois sidéral déployé, vertige, écroulement, déroutes et pitié, tandis que se faisait la rumeur du quartier, en bas, seul, et couché sur des pièces de toile écrues, et pressentant violemment la voile.